Aquí darrèr, al fons de l'òrt, m'aviá tot racontat lo grand-paire, que i aviá un cerèir, un cerèir qu'èra bèl. Èra bèl, uf, aviá 4 o 5 mètres naut. E i aviá de cerèirs, e ne metiá cada an. N'i aviá de milierats, n'i aviá mai de 100 quilòs, surament. Las bròcas ne petavan. Mès jamai cap aviá pas copat. Las bròcas ne petavan, se n'èran farcidas de cerèias, mès aquelas putas de gòrps, macarèl, aicí que n'es tot plen. Cada an, cada an, ne daissavan pas cap. Te tombavan aquí dessús a una vintena o 30 o 50, tot plan. E lor podiái ben cridar, se'n anavan pas. Macarèl, çò diguèt, se'n anavan ben. Descarguèt lo fusilh a piston, li te fotèt una boèta de podra dedins. Diguèt, belèu auràn paur. Te fotèt una amòrça, e de per un bochal aquí lor fotèt un pet. Mon paure, aqueles gòrps durbièron las alas, s'acramponèron amb los artelhs, amb las onglas. Prenguèron la volada, mès qu'en prenguent la volada, prenguèron l'aure, prenguèron lo cerèir. E dempuèi i a pas plus de cerèir al fons de l'òrt. E s'es pas vertat, sètz pas oblijat de zo creire. Avètz pas qu'a montar per un escalièr de veire.